Molweni bethu nana. Ndimulanga guys, Langa Juda. Guys, Saturday bekhona intombazana bendihamba nayo apha kulaa garage indala kwaKhasha, phanga kwaNantsika ngakwa ndona le garage ne indala ikhona igarage indala apha kwa3 ngakwaDuza. Sesatshayiswa ke phaa, satshayiswa liphela. Ngoku sithe sijongana nezo dent ke sinjalo. Ukhona abafana manje bebehamba phaa bebayi2. Oyi1 ndiyamazi ebusweni, yabo. Ndiyamazi ndikhe ndimbone nalapho kwa6, yabo. Ngomnye ke uye wathatha iifowuni zethu phaa emotweni wahamba nazo, yabo. Ndiyacela mfethu mani uzibuyise ezi fowuni, yabo. Buyise le fowuni bra. Umuntu eyiphi lo phone? i-S8, Samsung S8. and uthi Z2 mosasho. Z2 babe2. Omnye sisilwa. Babe biyifoni yomntana mani bisemotweni babe2. Okay. Yabo. So cela mani ubuyise manje le phone mfethu mani sinigezele. Injani langa xa udescribe mhlawumbe omunye umuntu kaloku ezintwana zithatha le phone zizithengise ifone enjani lena kuthi? Inantsika i-S8 imnyama, ine-poucher, binento eyiclip apha ngasemva enantsika ehlala phaa emotweni. Into enantsika ye-selfie lato xa lana ne-selfie stick ilapha ngasemva ine-back enantsika eneendawo ezimaroni. Glass apha ngase xa uyivula le phone apha ngasemva i-back yayo uphukile, yabo. I-Samsung, i-profile pic yomntana omncinci oyintombazana ofakeleyo inantsika i-braid, umntana omncinci, umntanam una-14 years. And I know bra yazi especially this time ifone ulahleka ikubamba kakhulu most asaphathi namakhadi most into zethu yonke into phaa efowunini, yonke into isefowunini. But xa usiya ke ngokuyokwenza ezanto ze-sim swap ngenentontoni bathini bhuti? Kokuqala inantsika i-email address yam ikhona intwana yasekhaya oyitshintshileyo ke andihamba wafake iphi ngoku akekho nayo isedebhe. Xa ndisiya for i-sim card phaya, i-sim card yam kuthiwa le sim card ibingeka-Mr. Banibani, ndandiyithenge nge-ID yam eJoburg. Qha inoba laa my friend wayesenza ukuphela sonwabe laa mntu, yabo. Wayesenza ukuphela sonwabe but yona ndandiyithenge nge-ID yam. So ngoku ndikuloo nto guys. And just for i-followers zenu nosigcephi, so i-content ayisenzeki tu at all nithe cwaka ngenxa yalena ndiyafowuni lahlekileyo. Sisathe cwaka andikayazi noma sawenza njani. Ngoku ndisazama into yoba ndibheke eVincent ndiyophotha le number. I wish ke ndihambe kakuhle ndiyiphothe le number so that ndireceive le SMS, ndizokwazi uvuselela i-email yam, ndizokwazi ubuyisela into zam, ndizame ifowuni, ufumane ifowuni. Ndikhe ndaya nakwamkopa ke kwathiwa ifowuni erayithi ifota kakuhle, i-deposit yayo yi-1,000 rand, yabo. Andinanext mani, into zam ziphakela phone because bendinemali ku-sweet coin ibinondinceda andikwazi kwenza next ngoku, yabo. No kushapha lesithembe kwabantu mani umuntu oyifumene le phone i-1.5 ndirate nayo guys. unayo nereward oyikhuphayo? Ewe ndiyayikhupha for laa phone, yabo. Iofisi yam kaloku laa phone, yabo. Umuntu okhe wayibona ifowuni ithengiswa zezintwana, yabo. Otherwise wena mfethu ndiyakwazi wena kangubuthetha phaa usithi ifuna nepetrol le moto kusulwe laa nto inemtshito wale paint eliphela. Ndiyakwazi ebusweni mfana wam, ndiyakwazi, ndakubona mfana wam uzawuba sengxakini. Umoshe umntu orongo, vele ubuyise ifowuni yam qha wena uyinike iforum phaa highway okanye wenze loo nto uyinike loo mntu uyinika yena, but ifowuni yam ndiyayifuna because ndiyakwazi mfethu, ndikwazi straight and bendikubonile uzandinika ifowuni yam. Kushapha langa masithembe mani uba at least abantu or abawumxelela kwalo mfana because siyayazi mos abantu abathengisa ifowuni and ayibona ifowuni umuntu ebengenafowuni now all of a sudden nefowuni and sesithi le phone yakhe imdikile ibe ifowuni endala uyayithengisa. Yazi ezazitori zothengisela so wazi ezintwana xa zithengisa ifowuni, but ke no masithembe abantu and hope man mhlawumbe khawuleza ufumane kamsinyane because i-content yenu abantu bayancedakala kuyo, so let's hope uba
uzokhawuleza uyifumane ifowuni. Enkosi bhuti. Okay. Enye into ke ngoku, the question is uba xa umntu ke ngoku masithi unayo i-information that is leading apha to le nto makenze kanjani? Okwangoku andikabi nayo nenamba, but ndiyacela mani ba-inboxe wena mantasiveshe uba sibane sibonane yabo baku-inboxe yabo. Yes. Yeah, I think even if banonfowunela yalanga, they must inbox i-BCM TV. No banonfowunela then ndizoyithatha imessage ndiyise phaa kuwe. Noko ushap ke bhuti. Ndiyabulela kakhulu mantasiveshe. Sure bhuti. Sure ke bhuti.